Ice candy na lang. Ay, ice candy na lang. Wala tayong pera. Ice candy na lang. Alam ko na. Alam ko na. Hindi ka makinig sa akin, bahala ka. Ice candy na gawin natin, ice cream. Dudurugin ni mama yung ice candy. Sige na. Ice candy na. Aray ko. Ikaw. Kulit ka. Ano gusto mo? Ice candy. Ano bibiling ko? Ayusin mo. Ice candy. Bye-bye. Bye-bye kayo, guys. Bye-bye, guys. Bili kami ice candy. Ice candy. Ayoko na ice cream. Gusto ko ice candy. Ice cream. Ice candy. Ice candy. Hi guys. Bye-bye. Bibili kami ice candy. Ice candy na lang, ha? Huwag na ice cream, ha? Ice candy na lang, ha?